Nos evento ta djasabra awor, dia di San Juan, 24 di yüni. Nos ta kuminsá ku ya e tradishon tin añas kaba ku nos ta selebr'é. E aña aki nos tin e ta di 63 aña di selebrashon, pero di 65 aña di edishon. Dor ku Sport Boys a hasi 24 di mei ku a kabi pasa, el a hasi 65 aña, pero dor ku nos tur sa ku tabata tin e pandemia i nos a keda 2 aña sin a selebrá e Dera Gai. Programa ta kuminsá di 5 or di atardi. Nos ta kuminsá ku Kaha di Òrgel Mi Adorada di Chido Marin. Nos ta sigui ku grupo di baile di Madeline Kelly. 7 or, grupo Stimami lo ta bai tei pa deleitá e públiko i pa einan e ora ei e climax di anochi pa e matamentu di e gai, e baile bandera i e baile di wals. Pa 9 or i mei, e Mi Adorada ta subi bèk ku su kaha di òrgel ku ta Chido Marin. Anto einan nos ta bai hasi e baile di San Juan. Pa 10 or di anochi, nos ta sera e anochi ku grupo di Betico. E aña aki nos a kis pa bai ku un selebrashon pa e públiko, dor di 65 aña di selebrashon di Sport Boys Club. Pa no invitá un par di hende so pa bin selebrá ku bo, nos a bisa e aña aki nos ta bai duna bèk e pueblo di Aruba, muy en espesial di Angochi, un konsierto pa nos selebrá nos 65 aña di eksistensia. Tipo di evento asina ta importante pa kultivá? Sigur ku si, pasobra manera bo grandinan ta bisa, bo mester sa di unda bo a bin, pa bo sa di unda bo ta bai i ken bo ta awendia. E ta un fiesta pa e públiko, nos no ta kobra niun sèn na porta, pero si nos ta pidi pa e públiko bin pa aportá na nos bar i kushina, ku nos por sigui selebrá òf organisá eventonan asina kultural pa ku e pueblo. I pa por partisipá, bo tin ku just yega na Sport Boys Club, di 5 or kaba nos ta kuminsá, inskribí bo mes, anto pa bo por partisipá den diferente aktividat. Nos tin aderamentu di gai, nos tin e, òf e matamentu di gai, nos tin e baile bandera, nos tin e baile di wals, nos tin e gritamentu di e gai. Asina ei nos ta sigui pa e anochi pa e públiko por partisipá. Sanger yená, sòpi karni, pastechi, krokèt, sòpi oester, pan ku galiña stobá, pasá kosnan asina ku ta tiki tradishon di nos, aros kon pollo, ku no por falta. Nos ta invitá henter e pueblo di Aruba, manera ku mi a bisa kaba, muy en espesial Angochi, boso bin ta un djasabra anochi, nos ta liber, boso yega na grandi, nos lo tin e parkeo di e veld, einan bo ta parkeer outo, nos ta bai kobra 5 florin si pa parkeer e outo, pero esei ta mes ta pa yuda nos i e veld ku e e aktividat aki. Nos lo bai pone algu hopi, hopi bunita e biaha den otro, nos ta pone un tiki moderno i un tiki kultura, un tiki mas moderno, esei ta e parti ku nos ta invitá henter e pueblo di Aruba pa bin presensiá nos dushi kultura ku ta San Juan Dera Gai.